Por lo cual estoy seguro de que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni potestades, ni lo presente, ni lo porvenir, ni lo alto, ni lo profundo, ni ninguna cosa creada en el mundo nos podrá separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Porque si nosotros no le amamos primero, y fue Él quien nos amó primero, entonces este amor es seguro y es duradero y permanece para siempre, porque su amor es eterno, porque su amor rebasa. Porque su amor es mayor, el peso de su amor, la fuerza de su amor es más grande que el peso de todos mis pecados. Y porque su amor vino sobre mí no desde el momento en que nací, tampoco en el momento en que fui concebido. Tampoco su amor comenzó apenas hace 2000 años. No, porque su amor puso sus ojos sobre mí, pensó en mí desde antes de la fundación del mundo. Por eso es el Señor con amor y amor eterno. Desde la eternidad pasada, ya estaba salvo. Él me escogió. Él me eligió. No lo eligió. Y aquel que me escogió, bendecido por ti.
están listos, Señor. Bendecido por ti. Presencia se abrirá, bienvenido. Presencia siempre me da descanso. Presencia siempre hablando. Siempre me llevas a lugares de gozoso. Tu presencia, Dios. Tu presencia, Dios. Es mi gozo, tu presencia, Dios, es mi alegría, tu presencia, Dios. Y elegimos tu consejo, porque nos has iluminado primero. Podemos ahora contemplar, escuchar, palpar a Cristo. Manifestado y ha completado nuestro gozo en Dios el Padre y en Él, y por eso, por esta gracia, humildemente y temblorosamente, Señor, levantamos nuestra oración esta mañana y te decimos: danos tu instrucción, danos tu consejo en lugar de plata. Danos tu conocimiento en lugar de oro puro. Danos tu sabiduría, que es más valiosa que los rubíes. Nada de lo que yo pueda desear se compara con ella, con este excelso conocimiento de Cristo. Dame tu sabiduría, que traerá buen juicio a mi corazón. Dame conocimiento y discernimiento de Dios. Quebranta mi orgullo y mi arrogancia con la suficiencia e inerrancia de tu palabra. Quebranta, Señor, toda corrupción de mi corazón. El peso de tu gloria que no admite competencia, que tu fuerza y tu inteligencia sean nuestras, que el sentido común que imparte Dios, que el éxito y la prosperidad verdaderas sean sobre los que te temen. Tu amor fluye hacia nosotros, que tu amor fluya hacia nosotros. Tu palabra declara: amo a todos los que me aman, los que me buscan me encontrarán. Oh Dios, déjanos hallarte. Abre nuestros ojos hoy y guía nuestros corazones al lugar de los pastos delicados, al lugar de las aguas de reposo. Llévanos a ese huerto de Edén, a ese lugar de deleite una vez más en Cristo. Llévanos, Señor, a este lugar precioso donde tienes riquezas y honor y justicia y prosperidad duraderas, donde tus dones son mejores que el oro, aún más que el oro más puro, donde tu paga es mejor que la plata refinada, donde hay camino de rectitud y sendero de justicia, donde aquellos que te aman heredan tus riquezas. Llévanos al lugar donde llenas nuestros cofres con tesoros. Llévanos al lugar, Señor, donde todo comenzó, al lugar donde nuestros ojos
solo pueden contemplar tu gloria. Clamamos como el apóstol Pablo clamó por la iglesia en Colosas. Oh Dios, para que seamos consolados en nuestros corazones y unidos en amor hasta que alcancemos todas las riquezas del pleno entendimiento a fin de conocer el misterio de Dios, el Padre y de Cristo, en quien están escondidos todos los tesoros de la sabiduría y del conocimiento. Revélanos a Cristo, Espíritu Santo. Revélanos a Cristo. Muéstranos a Jesús. Déjanos conocerte, encontrar satisfacción en Dios. Encontrar plenitud en Dios. Encontrar gozo en Dios. Encontrar alegría en Dios. Encontrar riqueza en Dios. Tesoro en Dios. Tesoro en Dios. Oh, sí, que dejemos todo lo demás y estemos felices porque hallamos el tesoro mayor, el tesoro más grande de todos. Oh, que abandonemos todo lo demás. Que podamos, como Pablo el apóstol, renunciar a esta devoción, a estos afectos que le hemos entregado a todos los que nos parecía el gran logro, la gran conquista. Tus riquezas y tesoros son más rentables y duraderos. Nada es comparable a ti, y nada de lo que yo desee, nada de lo que yo busque fuera de ti se compara a ti. Es que no hay bien fuera de ti. Fuera de ti, no hay valor fuera de ti, no hay sentido ni propósito fuera de ti, no hay luz, no hay verdad fuera de ti. Jesús, más precioso que la plata. Jesús, tú eres codiciable más que el oro. Jesús, tú eres más hermoso que el diamante. Que se compare a ti. Jesús, tú eres más precioso que la plata. Jesús, tú eres codiciable más que el oro. Jesús, tú eres más hermoso que el diamante y nada más.
se compare a ti. ¿Podrá alguien ver el gran valor de conocerte a ti? ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor? ¿Quién puede tener el don de amarte, oh Dios? ¿Y quién puede cantar qué grande eres, oh Dios? Más precioso que la plata, Jesús, tú eres codiciable más que el oro, Jesús, tú eres más hermoso que el diamante. Que se compare a ti. ¿Podrá alguien ver el gran valor de conocerte a ti? ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor? Precioso que la plata, Jesús, tú eres codiciable más que el oro, Jesús, tú eres más hermoso que el diamante y nada. ¿Podrá alguien ver el gran valor de conocerte a ti? ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor? ¿Quién puede tener el don de precioso que la plata?
codiciable más que el oro. Jesús, tú eres más precioso que la plata, y nada hay que se compare a ti. Y nada hay que se compare a ti. Y nada hay que se compare a ti. Nada se iguala a ti en grandeza y majestad, excelencia y gloria. No hay conocimiento más excelso, no. No hay tesoro más costoso, no hay tesoro mayor, no hay búsqueda, no hay una causa más elevada que mi Cristo, no hay nadie como tú, Jesús, no hay nadie como tú, Jesús. Oh, mi mayor deseo, mi mayor necesidad, todo lo que precisa mi alma, lo que necesita mi alma está en ti. Lo que yo pueda llegar a ser, lo que quiera ser, lo que desee tener, se encuentra en la persona de Jesús. Del carácter, las virtudes, las excelencias de Dios a nosotros, que es terrible.
profeta Ezequiel dice que el río, que las aguas del río venían de oriente y llenaron la casa. Este es nuestro deseo, que este río inunde nuestra casa. Que este río de amor, que este río de conocimiento y de sabiduría de Dios, Dios el Padre y de Cristo, este misterio que estuvo oculto, pero que nos ha sido revelado por gracia, ahora en este tiempo, que este río se desborde, que este río vaya por encima de nuestras expectativas y que todo deseo inferior y todo deleite inferior sea superado por el gozo, por el placer, por la alegría, por esta felicidad. En tu presencia hay plenitud de gozo, delicias a tu diestra para siempre. Viva Cristo en mí y que las cosas viejas pasen en verdad y que todo sea hecho nuevo en Cristo. ¿Podrá alguien ver el gran valor de conocerte a ti? ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor? ¿Quién puede tener el don de amarte, oh Dios? ¿Y quién puede cantar qué grande eres, Dios? Jesús, tú eres más precioso que la plata. Jesús, tú eres codiciable más que el oro. Jesús, más hermoso que el diamante, y nada hay que se compare a ti. No lo olvides, alma mía, Jesús, tú eres más precioso que la plata. Codiciable más que el oro, Jesús, tú eres más hermoso que el diamante, y nada hay que se compare a ti, y nada de conocerte a ti. ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor?
oh Dios, ¿y quién puede cantar? ¡Qué grande eres, oh Dios! Jesús, tú eres más precioso que la plata. Jesús, hermoso que el diamante, y nada hay que se compare a ti. Y nada hay que se compare a ti. Todos los días de mi vida.
bendición verdadera. Gracias por esta gloria. Adoro a Cristo. Amo el lugar de tu presencia. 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 Amo el lugar del deleite de Dios. Jamás insípido, no. Jamás desagradable, no. Él es delicioso, Él es satisfactorio. Él es mi deleite, Él es todo lo que busco, lo que necesita mi alma, lo que necesita mi alma está en Cristo. Lo necesito solo a Él, lo deseo solo a Él. Mi alma te anhela. Mi alma te busca como siervo por corrientes de aguas. Mi carne te anhela. Pensamientos necesita la luz, el calor, la delicia de tu presencia. Maravilloso Dios, mi buen pastor, que sabe lo que necesito hoy, cuida de mí todos los días, mi buen pastor, que me conoce mi torpeza y necedad, mi buen pastor, que me ha rescatado muchas veces, su callado sudar ha sido mi aliento muchas veces, su paciencia y compasión me han traído una y otra vez a este rebaño, a la familia de los santos de Dios, que por gracia hoy contemplan maravillados a Dios. Te amamos, Señor. Te deseamos, Señor. Las cosas que has hecho tú por mí, cuán grande eres, Dios, mi corazón llenas de amor al cantar.
misericordia. Cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres Dios. Mi corazón llena de amor y bondad a cantar, cuán grande eres Dios, cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande eres Dios y tu misericordia. Grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres Dios. Mi corazón llenas de amor y bondad a cantar. Cuán grande eres. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande eres Dios y tu misericordia. Grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres Dios. Mi corazón llenas de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres Dios. Y bondad a cantar, cuán grande eres Dios. De amor y bondad a cantar, cuán grande eres Dios. Thank you.
y tu presencia llenen e inunden mi corazón, tu plenitud, Señor. Yo puedo ver tu río, Señor, veo correr tu gloria y tu presencia.
Esta casa que soy yo, toda sea llena. Esta casa que soy yo, toda sea llena. ¿Podrá alguien ver el gran valor de conocerte a ti? ¿Y quién puede admitir tu gran valor, Señor? ¿Y quién puede tener el don de amarte, oh Dios? ¿Y quién puede cantar qué grande eres? Más precioso que la plata, Jesús, tú eres codiciable más que el oro, Jesús, tú eres más hermoso que el diamante y nada se compare a ti. Jesús, tú eres más precioso que la plata. Jesús, tú eres codiciable más que el oro. Jesús, tú eres más hermoso que el diamante y nada hay que se compare a ti. Y nada hay que se tu luz y tu verdad cada mañana a nuestro corazón. Estas me guiarán, me conducirán a tu santo monte y a tus moradas. Al Dios de mi alegría y de mi gozo, al Dios que alabaré con arpa. Dios mío, te alabaré. Dios, Dios mío eres tú. De madrugada te buscaré. Mi alma tiene sed de ti. Mi carne te anhela. En tierra seca y árida, donde no hay aguas, para ver tu poder y tu gloria, así como te he mirado en el santuario, porque mejor es tu misericordia que la vida. Mis labios te alabarán, así te bendeciré.
bendeciré en mi vida. En tu nombre alzaré mis manos. Mejor que vida es tu misericordia. Mejor que vida es tu misericordia. Oh Dios, te alabo y te bendigo. Yo quiero alzar mis manos a I'm